pagi saudara dan saudari sekalian. Puji syukur kita dapat bersama-sama pagi ini memuji, menyembah Tuhan dan mendengar renungan firman Tuhan. Sebelum itu mari kita sama-sama naikkan pujian dan penyembahan kita di hadapan Tuhan dengan menyanyikan lagu Sampai Akhir Hidupku. Bapa, Engkau mengenalku lebih dari siapapun. Engkau tahu ceritaku dan isi hatiku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini aku percaya tiada yang mustahil bagimu. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Ku ikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Tak peduli masa lalu, Engkau tetap memilihku. Ubahkanku, sempurnakan, jadi karya yang indah. Kini aku percaya tiada yang mustahil bagimu. Kuasa-Mu kuatkanku, dasarku berharap. Kini aku berserah pada rancangan-Mu bagiku. Ku ikuti panggilan-Mu, ku kan setia sampai akhir hidupku. Saat ini, sebelum kita mendengarkan firman Tuhan, saya memimpin kita dalam doa. Mari kita berdoa. Bapa kami di syurga, pada saat Tuhan, kami datang kepadamu Tuhan. Kami mengaku bahawa kami insan yang lemah Tuhan, yang sering lalai, yang sering melakukan dosa Tuhan, baik itu sengaja maupun tidak sengaja. Tuhan, pada pagi ini Tuhan, kami datang menghadap hadirat-Mu Tuhan, memohon ampun kepadamu Tuhan. Dan pada saat ini Tuhan, kami akan mendengarkan firman-Mu Tuhan, renungan yang akan disampaikan oleh hamba-Mu. Kami berdoa kiranya Tuhan menyertai perenungan firman Tuhan daripada permulaan, pertengahan hingga ke akhir. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin.
Shalom saudara dan saudari sekalian, anak-anak Tuhan sekalian. Tema perenungan pagi pada hari ini bertemakan apa yang saya pegang teguh. Tema renungan pagi pada hari ini yaitu bertajuk apa yang saya pegang teguh. Diambil dari surat Kolose bab yang kedua ayat yang ke-16 sampai ke-23. Kolose bab yang kedua ayat yang ke-16 sampai ayat yang ke-23. Saya membacakannya untuk kita atau anda mempunyai kitab di rumah. Mari kita sama membacanya bersama-sama. Yaitu Kolose bab yang kedua ayat yang ke-16 sampai ayat yang ke-23. Karena itu, janganlah kamu biarkan orang menghukum kamu mengenai makanan dan minuman atau mengenai hari raya, bulan baru ataupun hari Sabat. Semuanya ini hanyalah bayangan dari apa yang harus datang, sedang wujudnya ialah Kristus. Janganlah kamu biarkan kemenanganmu digagalkan oleh orang yang pura-pura merendahkan diri dan beribadah kepada malaikat, serta berkanjang pada penglihatan-penglihatan dan tanpa alasan membesar-besarkan diri oleh pikirannya yang duniawi, sedang ia tidak berpegang teguh kepada kepala, dari mana seluruh tubuh yang ditunjang dan diikat menjadi satu oleh urat-urat dan sendi-sendi, menerima pertumbuhan ilahinya. Apabila kamu telah mati bersama-sama dengan Kristus dan bebas dari roh-roh dunia, mengapakah kamu menaklukkan dirimu pada rupa-rupa peraturan seolah-olah kamu masih hidup di dunia? Jangan jamah ini, jangan kecap itu, jangan sentuh ini. Semuanya itu hanya mengenai barang yang binasa oleh pemakaian dan hanya menurut perintah-perintah dan ajaran-ajaran manusia. Peraturan ini walaupun nampaknya penuh hikmat, dengan ibadah buatan sendiri seperti merendahkan diri, menyiksa diri, tidak ada gunanya selain untuk memuaskan hidup duniawi. Demikianlah firman Tuhan dari surat Kolose bab yang kedua ayat yang ke-16 hingga ayat yang ke-23. Saudara dan saudari sekalian, kota Kolose ini dihuni oleh orang Frigia ketika itu yang menyembah banyak dewa, dewi, dan orang-orang Yahudi juga ketika itu pada masa yang sama mereka berada di sana kerana mereka telah berhijrah sejak lama dahulu. Jadi dalam lingkungan seperti itu, gereja Kolose, mereka merasa tidak senang, mereka merasa jengkel dan mereka merasa terganggu oleh ajaran sesat dan ajaran palsu yang mendatangi kota Kolose, mendatangi jemaat di Kolose ketika itu. Jadi yang pertama, dakwaan mereka terlibat dengan legalisme Yahudi ini di ayat yang ke-16. Kita baca, karena itu janganlah kamu biarkan orang menghukum kamu, itu peraturan kamu mengenai makanan dan minuman atau mengenai hari raya, bulan baru ataupun hari Sabat, iaitu hukum-hukum yang legal. Karena ketika itu kaum Yahudi menegaskan bahawa sunat secara lahiriah, secara fizik, aturan secara makan dan minum, dan perayaan-perayaan hari raya bulan baru ataupun hari Sabat ada hubungannya. Ini semua ada hubungannya dengan keselamatan. Ini dakwaan mereka. Ada semua praktik-praktik ini ada hubungannya dengan keselamatan. Dan yang kedua, beberapa mereka terlibat dalam kepercayaan yang mistik, iaitu menyembah malaikat. Ayat yang ke-18 berkata, janganlah kamu biarkan kemenanganmu digagalkan oleh orang yang pura-pura merendahkan diri dan beribadah kepada malaikat, serta berkanjang pada penglihatan-penglihatan dan tanpa alasan membesar-besarkan diri oleh pikiran yang duniawi. Jadi ini menegaskan bahawa mereka menegaskan bahawa adalah sombong bagi manusia untuk menyembah Tuhan. Jadi mereka katakan kepercayaan yang ajaran yang sesat ini berkata orang menyembah Tuhan ini adalah orang yang sombong,
secara langsung. Di sisi lain sebaliknya, merendah hati bagi mereka patut untuk menyembah malaikat. Ini mereka punya kepercayaan ketika itu. Harus menyembah malaikat baru boleh menyembah Tuhan. Dan pendoa syafaat yang diberikan pelayanan yang sebegini ketika itu. Kepercayaan yang palsu memasuki jemaah kota Kolose. Jadi yang terakhir, iaitu yang pertama tadi iaitu legalism, yang kedua kepercayaan mistik, dan yang ketiga iaitu betapa. Iaitu betapa. Ayat yang ke-23 berkata, peraturan-peraturan ini walaupun nampaknya penuh hikmat dengan ibadah buatan sendiri, seperti merendahkan diri, menyiksa diri, maksudnya betapalah, tidak ada gunanya selain untuk memuaskan hidup duniawi. Jadi di sini betapa menekankan kesalehan. Jadi hal ini dalam satu aspek bahawa dalam segi pertapaan ini sangat merugikan. Karena apa? Dalam ayat ke-23 berkata, orang yang bertapa ini yang mereka mencederakan diri. Oleh kerana mereka mengikut peraturan, mereka pun mencederakan diri, mereka menyiksa tubuh mereka, dan mengenai ajaran-ajaran yang sebegini. Paulus mengatakan bahawa legalism itu aturan-aturan ini itu, dan mistik, kepercayaan mistik itu kepercayaan kepada hal-hal yang di luar Alkitab, itu menyembah kepada nenek moyang dan sebagainya, dan betapa itu dari segi orang Yahudi ini sangat mengganggu kemunian Injil. Kepercayaan-kepercayaan yang sebegini yang bercampur aduk dengan nilai firman Tuhan ini sangat mengganggu, ini sangat bertentangan dengan kebenaran Injil. Dan sebagai tubuh dalam sebuah gereja Tuhan, jadi demikian juga saudara dan saudari sekalian, apa yang harus dipegang oleh orang percaya, iaitu kita pada saat ini, iaitu secara terus menerus, iaitu bukan sesuatu yang sementara, yang terbatas dan sebagainya, itu yang mengikat kita kepada nafsu-nafsu dunia dan sebagainya, hanya untuk memuaskan keinginan kita sahaja. Oleh itu, saudara dan saudari, lepaskanlah diri kita, larilah daripada prinsip-prinsip dasar dunia ini yang dapat menjerumuskan kita kepada keinginan daging, yang dapat menjerumuskan kita kepada sifat yang berdosa, dan membawa kita untuk hidup yang bertentangan dengan nilai Alkitabiah. Oleh itu, kita harus lari daripada perbuatan-perbuatan yang boleh membesongkan kita, saudara-saudari sekalian. Jadi, jalanilah ataupun jalanilah hidup kita pada hari ini berdasarkan dengan kebenaran Injil, itu yang terdapat dalam firman Tuhan. Itulah kebenaran yang abadi dan kekal, saudara-saudari. Setelah kita melihat surat Kolose yang ditulis oleh Rasul Paulus, iaitu bab yang kedua, ayat yang ke-16 sampai ke-23 ini, tentang kepercayaan yang seharusnya kita pegang pada hari ini, iaitu sekali kita sudah percaya kepada Kristus, selamanya kita memilih untuk mengabdikan hidup kita kepada Kristus. Apakah yang anda sedari, saudara-saudari, melihat Rasul Paulus, dia mengambil tindakan untuk mencegah terhadap prinsip-prinsip dasar dari dunia ini, dan memperingatkan jemaah Tuhan, memperingatkan orang percaya supaya tidak tergoda daripada berpaut, daripada berpegang kepada hal-hal yang sementara ini. Mari saudara-saudari, saya mengajak kita ataupun kita bersama-sama dalam doa yang tertera di skrin kita pada saat ini. 1, 2, 3. Bantu Tuhan, bantu saya mempunyai iman yang kuat saat saya berpegang pada Yesus.
Amin.